¿Alguna vez te has preguntado cómo se forma un tornado? El proceso sorprende y asusta a la vez. Te cuento más. Los tornados comienzan con una tormenta. El aire cálido de la Tierra se encuentra con el aire frío de la atmósfera superior. A medida que estos aires chocan, se crean vientos giratorios. Si las condiciones son ideales, un embudo comienza a formarse. Cuando el embudo toca tierra, se convierte en un tornado devastador. Su fuerza puede ser mortal, pero también fascinante. El tornado se disipa, dejando raras huellas. Pero la naturaleza enseña. El cambio puede ser hermoso y aterrador a la vez.